Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне кӑҫал Раҫҫейре 750 пин ача тытать. Вӗсем валли ятарлӑ 6 пин ытла пункт хатӗрленӗ. 35 пине яхӑн видеокамера шкул ачисен, комисси членӗсен экзамен вӑхӑтӗнчи ӗҫ-хӗлне тишкерӗ. Ҫӗнӗлӗхсене Раҫҫей премьер-министрӗ Дмитрий Медведев ирттернӗ видеоконференцире пӑхса тухрӗҫ. Унта пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Шкултан вӗренсе тухакансен умӗнче вӗренӳ учрежденийӗсен алӑкӗсем йӑлтах уҫӑ темелле. Паллах, патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ӑнӑҫлӑ тытсан. Унччен маларах яш-кӗрӗмӗн тар тӑкса хӑйсен пӗлӗвне ҫак тӗрӗслевре ҫирӗплетмелле. Ставрополь крайӗнче пӗлтӗр патшалӑх экзаменне 83 ача маларах панӑ. Вӗсем йӗркене пӑснӑ. Уншӑн регион пуҫлӑхне вӑйлӑ лектернӗ. Иртнӗ ҫулсенче ачасен пӗлӗвӗ тӑрӑх ку е вӑл субъектри ӗҫ тӑвакан влаҫӑн тухӑҫлӑхне хакланӑччӗ. Кӑҫалтан ҫак йӗркене пӑрахӑҫланӑ. Ҫӗршывра хальтен патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ирттермелли никама пӑхӑнман тӑватӑ центр хута янӑ. Вӗсенчен пӗри Сыктывкар хулинче вырнаҫнӑ. Тӗрӗссипе, вӑл сусӑр ачасене пур енлӗн тивӗҫтерет. Хӑш-пӗр предмета 10-мӗш класра е тата маларах вӗренсе пӗтернисене кура Коми Республикин Пуҫлӑхӗ вӗсене тӳрех тытмалла тесе сӗнет. Раҫҫей премьер-министрӗ Дмитрий Медведев ку шухӑша ырларӗ, Вӗренӳ министерствине проект хатӗрлеме хушма шантарчӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзамен материалӗсене ятарлӑ ҫыхӑну меслечӗпе, дискпа, икӗ сехет маларах ҫеҫ илсе килеҫҫӗ. Унсӑрӑн информаци вӑхӑтсӑр сарӑлас хӑрушлӑх пур. Ҫавӑн пекех ҫӗршыв шайӗнчи сӑнавҫӑсем кашни регионтах пулӗҫ. Чӑваш Енре вӗсем 44-ӑн. Пӗтӗмӗшле экзамен вӑхӑтӗнче пирӗн республикӑран 150 ҫын ҫак комиссие кӗнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ятарлӑ хӗрӳ лини сайт ӗҫлени экзамен тытмалли 38 пункт йӗркелени ҫинчен каларӗ. Кӑҫал пирӗн республикӑра 7100 ача патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне хутшӑнать. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.